Arkadaşlar Gürkan Oto'dan herkese merhabalar. Aracını seveni biz de çok seviyoruz. Aracımız 60.000 kilometrede 11 yaşında bir aracımız ve bize trigger bakımı için geldi. Araç sahibi kendisi söyledi, triggerimizi değiştirelim, 10 yılımız doldu şeklinde. Evet, gelin bakalım triggerimiz ne durumdaymış. Arkadaşlar, senteyi almak için çevirdiğimizde bakın kayışın hali görünüyor. Gergi bilyamız ötmeye başlamış. Kayışımız sertleşmiş, bakın. Arkadaşlar trigger setimizin montajını yaptık. Bu araçta Escape marka bir trigger seti kullandık. Devir daimimiz de değişti. Trigger setlerimizi mutlaka 10 yıl, en geç 10 yıl veya 120.000 kilometrede bu araç için, yani 1.6 dizel CLH, CAI gruplarımız için öyle söyleyeyim, 10 yıl veya 120.000 kilometrede bir biz değişim öneriyoruz. Tabii ki de bu değişim periyodunu düşürmeniz de sizin faydanıza. Ama 120.000 kilometreyi ve 10 yılı asla geçirmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 60.000 kilometrede, fakat aracımız 11 yıl olmuş, kayışın durumunu sizlere gösterdik. Detaylı bilgiler için sizleri de Gürkan Oto'ya bekliyoruz.